Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvaka āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ lokassāti. Tena saccavajjena bhāsitaṃ ratanattayaṃ, etena saccavajjena bhāsitaṃ, tena saccavajjena bhāsitaṃ ratanattayaṃ, bhavatu sabbamaṅgalaṃ. Sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu naṃ paranti. Dhammo ñātīnaṃ hotu, hontu ñātayo. Dhammo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Dhammo ñātīnaṃ hotu, sukhitā. Devo vassatu kālena, saggasampattihetu ca, phīto bhavatu loko ca, rājā bhavatu dhammiko. Avissawella නගරය තුළ වසර 24ක අඛණ්ඩ සේවාවක් සැපයූ කොළම්බෝ ෆෝන් සෙන්ටර්, රත්නපුර පාර, අවිස්සාවේල්ල. ශාඛා Colombo Phone International Private Limited, number 30, Colombo පාර, අවිස්සාවේල්ල. සියලුම ජංගම දුරකථන, දුරකථන අලුත් වැඩියාව, ජංගම දුරකථන අමතර උපාංග. නගරයේ කීර්තිමත් නාමය කොළම්බෝ ෆෝන් සෙන්ටර්. Avissawella නගරය තුළ වසර 24ක අඛණ්ඩ සේවාවක් සැපයූ කොළම්බෝ ෆෝන් සෙන්ටර්, රත්නපුර පාර, අවිස්සාවේල්ල. ශාඛා Colombo International Private Limited, number 30, Colombo පාර, අවිස්සාවේල්ල. ජංගම දුරකථන, දුරකථන අලුත් වැඩියාව, ජංගම දුරකථන අමතර උපාංග. කොළම්බෝ ෆෝන් සෙන්ටර්, රත්නපුර පාර, අවිස්සාවේල්ල. එක්සත් බෞද්ධ සංගමය ඉදිරිපත් කරන වෙසක් මහා තොරණ. 18 8 වන පියවර ශ්‍රී බුද්ධ වර්ෂ 2568. මණිකාරක කුළුපගතිස්ස තෙරුන්ගේ කතා පුවත. අනුශාසක ශ්‍රී සුධර්මාරාම විද්‍යායතන පිරිවෙන් විහාරාධිපති පූජ්‍යපාද දේවාලයගම සුමංගල ස්වාමීන්ද්‍රයාණන් වහන්සේ. සෙහාන් හංසක, සුජිත් පෙරේරා පානදුර, චාමර වතුගෙදර, සුරේෂ් ඉලෙක්ට්‍රිකල්ස් අම්බලන්ගොඩ වතුගෙදර, සුපර්ටෝන් music and record bar Avissawella, පටිගත කිරීමේ අනුග්‍රහය. Colombo Phone Center Avissawella.